Apa nih? Suara aneh. Apa? Grup keluarga masukin. Antu ketawa kayak gitu kan. Kuntilanak. Astagfirullah, setelah ditemukannya suara aneh. Ada mantap, ada suara ayam keluar dah kan. Tengah lu. Anak burung. Apa ya? Di balik pulau ini dia. Lempar jauh tuh bukan ya? Iya. Kemarin Biasa gitu loh, ada orang hamil loh. Hah? Biasa gitu kok ada orang hamil. enggak lah. Kok diam? Kan dulu ada. Nggak nampak. Apa dari sini? Hah? Dari sini? 2 piton. Ingat saya waktu Hmm? Mana airnya kira? Pindah dulu ke air mas. Enggak. Tak salah dulu. Mau nangka ini?